Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we are diving back into Tonhon Chonlatee. We're diving into episode 8. We've only got 2 episodes left after this. In episode 7, basically everybody who was not Ton. So I, Nai, Miriam, Na, Peng, they all had this plan where basically they are going to use Na and all of his flirtatiousness to make Ton jealous, to hopefully try and shock Ton into realizing consciously that, hey, maybe he's got feelings for Ton, and to just like step up to the plate. Like I mentioned in my reaction there, I don't like playing those sort of childish games, but I guess it needs to be done at this point just to get Ton to consciously deal with whatever things he's struggling with. So we're just going to dive into this episode and see where these shenanigans continue. Last episode, they were at Chon's house having a sleepover or whatever, and they talked about potentially going to the beach the next day. We know what happens when Thai people go to the beach in these BL series that I react to. Lots of sexy time and amazing things, so I look forward to this beach trip. Oh yes, and there was the whole, how come you eat his shrimp but you can't eat my shrimp thing, and I'm like, child, this ain't a euphemism for something I don't know what is. I love them so much. I know you guys mentioned that I think they were a side couple in another series. I don't remember what series it was, so let me know down in the comments, because I'd like to watch more of them, because I just love them. I and I. Oh, เบาไอ้ต้นอาบน้ำอยู่ไม่ได้ยิน Why don't we go visit? กูแค่นึกถึงนายต้นแล้วกูก็ขำแม่งหึงชัดๆเสือกไม่รู้ตัวไอ้นะมึงนี่จ้างลอยเล่นไลน์นะมึงเนี่ย He's not acting. ผมไม่ได้เล่นพี่ผมทำจริง He's made it very clear, y'all. นี่เพื่อนไง You keep saying that, but doesn't mean that he doesn't want to be more than friends. He's been very honest about it. แผนที่เราทำให้พี่ต้นหึงเนี่ยมันจะได้ผลจริงๆหรอชนกลัวว่าพี่ต้นจะกระทืบเอ็นะตายก่อนซะมากกว่าโอ้น้องชนคะน้องชนต้องใจแข็งเข้าไว้นะคะตอนนี้มันกำลังเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์ค่ะน้องชนห้ามใจอ่อนเด็ดขาดเลยนะแต่เมื่อกี้ชนไปถามพี่ต้นมาแล้วพี่ต้นเขาก็บอกว่าไม่ได้หึงหรือว่าพวกพี่จะเข้าใจผิดพี่ต้นอาจจะไม่ใช่อย่างที่พวกพี่คิดก็ได้นะแต่จากที่เรามองนะยังไงพี่ต้นก็หึงชัวร์1,000,000%แต่แค่ไม่ยอมรับหรือไม่เขาอาจจะยังไม่รู้ใจตัวเองไงงั้นพรุ่งนี้เราต้องจัดหนักให้มากกว่านี้เราทำให้ต้นรู้ใจตัวเองก่อนกลับกรุงเทพให้ได้ฮะจัดหนักกว่านี้ก่อนพี่นะพร้อมไหมพร้อมพี่ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าพี่ต้นชอบชนจริงๆผมก็พร้อมจะหลีกทางให้สุดวายนะถ้างานนี้สำเร็จนะมึงจะกลายเป็นตำนานตามตำนานเล่าว่ามีหญิงสาวที่ชื่อสามุกถูกกีดกันไม่ให้แต่งงานกับชายคนรักที่ชื่อว่าแสนก็เลยพากันมากระโดดหน้าผาตายที่นี่ก็เลยมีชื่อเรียกว่าเขาสามมุกส่วนชายหาดข้างหน้าก็มีชื่อเรียกว่าบางแสนโหงั้นสามมุกกับแสนก็อยู่คู่กันมาตลอดจนถึงทุกวันนี้เฮ้ยโรแมนติกอ่ะแต่ก็เศร้ามากเหมือนกันเนาะก็เพราะแบบนี้ไงคนเลยนิยมมาไหว้ขอความรักที่นี่ งั้นที่รัก
เรามาไหว้ขอความรักด้วยกันไหม ชนถ้าเรามาไหว้ขอเจ้าแม่ให้ดลใจ ให้ชนรับรักเราดีไหม เอาสิ นี่มาข้างๆเราสิจะได้เป็นคู่กัน Oh, you gonna pray for love with me? Okay. ไม่มีมารยาท Okay, I'm fine with the three-way love. มองไง Team open relationship, I'll take it. Team non-chon, ทุกคนไหว้พระกัน non-chon, ดีกว่า I นะคะ guess. น้องนาอ่ะทูบค่ะทูบไหว้พระกันต้นไหว้พระก่อนนะน้องชนค่ะไหว้พระกันนะคะสาธุนะจิตใจสงบนะคะทุกคน คนส่วนใหญ่ที่มาที่เนี่ยก็มักจะถวายว่าวกัน ทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าว่าวเนี่ยทำให้เจ้าแม่สามมุกได้มาพบกับนายแสน เพราะว่านายแสนเล่นว่าวแล้วว่าวมาตกแล้วเจ้าแม่สามมุกก็เก็บได้ ทั้งคู่เลยพบรักกัน แล้วเวลาเราจะถวายว่าวนะเราก็จะเขียนชื่อตัวเองลงไปบนว่าวส่วนใครที่มาเป็นคู่เนี่ยก็จะเขียนชื่อไว้คู่กัน อุ๊ยจะได้รักกันนานๆเนอะ It's cute. นี่เรียบร้อย Cute little folk tale. ดูว่าวของเราสิ สีเขียว น่ารักไหม น่ารักสิ เพราะเราคู่กันเงมเลยน่ารัก ชนเขียนเสร็จแล้วไงต่อ อ๋อเดี๋ยวพี่คนขายจะเอาขึ้นไปแขวนบนต้นไม้ให้ครับ เฮ้ยอันนี้ของหนูค่ะ พี่ครับ อันนี้ของผมครับ แขวนสูงๆเลยนะครับผม Here comes Nee, Mal John. with his kite. ว่าวของเราสีเหลืองอะเป็นไง เห็นปะนี่ เราเขียนชื่อเรากับชนลงไปแล้วนะ น่ะชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ Handwriting. อะไรที่ทำให้ชนชอบเราอะเราทำหมดแหละ ไอ้ต้น แล้วมึงไม่เอากับเขาบ้างเหรอวะ ไม่อ่ะ กูไม่เชื่อไร้สาระงั้นเดี๋ยวเราลงไปให้อาหารลิงกันดีกว่านะครับ นะ ไป I mean, or y'all could just take your clothes off and go swimming. But okay, monkeys are fun too, I guess. Now knows what he's doing. But like I said, if it wasn't for the fact that Tonhon was in the picture, I would support Na and Chon together because Na's grown on me and he's adorable. นี่แล้วแม่ชนมีเรือกี่ลำหรอ มีอยู่2 ลำครับ แล้วก็ป้าพรแม่พี่ต้นขายให้อีก2 ลำก่อนแจ๊ไปกรุงเทพ นี่ก็ออกไปหาปลากันตั้งแต่เช้าแล้ว งั้นแบบนี้มึงกับไอ้ชนก็มีอดีตกันแถวนี้บ่อย เฮ้ย ใกล้บ้านกัน เมื่อก่อนมาเดินเล่นไก่ชนตอนเย็นๆน่ะ มารอกินไอติมตัดโบราณ ไม่รู้พี่แกขายเอาไว้ชน ขายพี่ต้น แต่ว่าแกไม่ได้มาบ่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ถ้าวันไหนมีตลาดนัดเนี่ย แกก็จะถีบไปขายที่ตลาดนัดแทน ไอติมปัดเหรอ มันคืออะไรอ่ะ อร่อยปะ แล้ววันนี้เราจะได้กินไหมอ่ะ Well, I mean, the ice cream man's not here. เฮ้ย Okay, we'll speak to the devil. He's here. งั้นต้องไปกินเลยได้ปะไปกันเราไปกันอร่อยอ่ะ นั่นดิ ถ้ารู้ว่าอร่อยอย่างเงี้ย ซื้อมา2 แท่งดีกว่า นี่ เฮ้ย ของชนรสอะไรอะ สตรอเบอรี่ ไงบ้าง อร่อยปะ เราลองมาทุกรสละเราว่าสตรอเบอรี่นี่แหละ อร่อยสุด งั้นเราขอชิมได้ไหม เอาดิทำไมรังเกียจ หอมอร่อยจริงด้วย เอาอีกปะ See, and here Chon's not even flirting. He's just being nice and offering his damn ice cream.
Girl! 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 ใจเย็นๆนะ Girl! พี่ทำบ้าอะไรเนี่ยก็มาจูบชนมันยอมได้ไงอะจูบอะไรพี่ต้นแค่กินไอติมปากกระโดนกันอยู่แล้วมึงที่วอดไอ้ Girl! Girl! ถ้าพี่ต้นทำอะไรอยู่นะก็ไม่ต้องมาพูดกับชนอีกชนเฮ้ยพี่ไอ้เหี้ยผมก่อนกูไม่กระทืบมึงตายคาตีนก็ดีแล้วดีที่ชนขอไว้หรือไงหรือมึงยาวพี่ชอบไอ้ชนมันใช่ไหมกูกับมันเป็นพี่น้องกัน พี่รู้อยู่แล้วอะว่าผมหมายความว่าอะไร ถ้ามึงจะพูดที่อะไรแบบนี้นะไปดีกว่า พี่แม่งเลิกหลอกตัวเองได้แล้วปะวะพี่โกรธเวลาที่ผมอยู่กับชนน่ะขนาดแค่กินไอติมอะพี่ยังคิดผมไปจูบมันเลยมีแต่พี่คนเดียวแหละที่แม่งคิดอย่างเงี้ยก็กูบอกแล้วกูไก่ชนพี่น้องกันกูก็ต้องดูแลมันเปล่าวะ พี่บ้าปะวะเลิกอ้างพี่อ้างน้องสักทีเถอะถ้าพี่คิดกับชนแค่พี่น้องจริงๆอะทำไมพี่ต้องโมโหขนาดนั้นวะแบบเนี้ยเขาเรียกว่าหึงไอ้นะมึงต่อยเลยพี่ถ้ามันทำให้พี่หนีความจริงได้อะผมเห็นนะเว้ยว่าพี่เขียนอะไรบนเบ้าที่ศาลน่ะนี่ครับเดี๋ยวผมรบกวนแขวนให้สูงกว่าตัวสีเขียวเลยพี่ครับขอดูเบ้าสีเหลืองได้ไหมครับ I didn't think we're gonna be that blatant and just out forthright with it, like. Huh? มึงเห็นเหรอแล้วคนอย่างพี่นะเว้ยถ้าไม่รู้สึกอะไรอ่ะพี่ไม่เขียนอะไรเล่นๆอย่างนั้นลงไปแน่เชี่ยพี่ผมรู้ว่าพี่กำลังสับสนผมก็เคยผ่านเหตุการณ์อย่างนี้มาแล้วนานไหมวะก็มึงจะยอมรับเพราะมึงชอบผู้ชายอะผมไม่ได้ชอบผู้ชายนะพี่ผมชอบใครก็ได้ที่ผมชอบอะเป็นเพศไหนก็ได้ขอแค่ผมอยู่ด้วยแล้วมีความสุขก่อนที่ผมไปชอบไปชนนะผมมีแฟนเป็นผู้หญิงมาก่อนนี่มึงกำลังจะบอกว่ากูเป็นแบบมึงเหรอก็ถ้าพี่อยากอยู่ใกล้ๆไอชนตลอดเวลาหายไปนานๆแล้วรู้สึกคิดถึงหงุดหงิดเวลาไอชนไปยุ่งกับใครมันก็เข้าข่ายแต่มันก็เป็นแค่สมมติฐานนะพี่สมมติฐานใช่ก็ถ้าพี่อยากรู้ว่าสมมติฐานนั้นถูกหรือผิดอ่ะพี่ต้องทดสอบยังไงวะ You better talk some sense into him now. ชนฟังกูก่อนไม่ฟังชนGirl? Okay.ถ้าพี่รู้สึกกับชลทีแบบพี่น้องจริงๆจูบนั้นมันก็ไม่มีความหมายแต่ถ้าพี่รู้สึกเกินกว่านั้นพี่จะอยากไปต่อจนสุดทาง Oh, we doing this now? Oh. Okay. Okay. Damn, I didn't know the kiss was that damn good. Praise Jesus. Get me a kiss like that. ทำพี่แกข้าทำไม
Tonhon, I forgot all about this introductory stuff from episode 1 with the costumes. I forgot all about this scene.เชียร์ให้กับความรักของเพื่อนเลิฟและยินดีต้อนรับน้องสะเผย สะเผยอะไรวะ สะเผยก็สะพ้ายบวกเขยเป็นสะเผยLet's just drink, baby. อร่อย ไปพวกมึง ไอ้น้าอยู่ไหนวะ Yes, y'all just noticing? เฮ้ยใคร เฮ้ยนู่น Yes, he's upset that the plan actually worked. นี่เรากำลังเอาความทุกข์ของน้ามาเป็นบันไดสร้างความสุขให้เพื่อนเราหรือเปล่าเนี่ย Yes, you are. But he knew it going into it. He knew ahead of time, but still. Yes, you are. I need somebody to wipe his damn face. นะไม่ไปหาอะไรกินข้างในหรอ ไม่อะพี่ ผมไม่มีอารมณ์อะ ไอ้นะพวกกูขอโทษนะเว้ยที่ไปบังคับมึงทำเพื่อพวกกูอะจนลืมไปเลยว่ามึงจะรู้สึกยังไงอะ ใช่ พี่ก็ขอโทษด้วยนะ พี่ไม่คิดว่าเราจะชอบชม Girl, I told you every damn time it came up. โอ้ยพวกพี่ไม่ต้องขอโทษอะไรผมหรอก พวกพี่ไม่ได้บังคับอะไรผมซะหน่อย ผมทำไปก็เพราะว่าผมเต็มใจ ตลอดเวลาที่ผมอยู่กับชนที่เนี่ย ทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นแผนแกล้งพี่ต้นน่ะ แต่จริงๆนะพี่ มันก็เป็นการแกล้งที่ทำให้ผมแบบแม่งโคตรมีความสุขอะ You hate to see it happen. พวกกูก็ให้มึงทำในสิ่งที่มึงก็รู้อยู่แล้วว่ามึงจะผิดหวัง ถ้าพูดถึงเรื่องผิดหวังนะพี่ มันก็ผิดหวังตั้งแต่แรกอยู่แล้วปะยังไงไอ้ชนก็มีใจให้พี่ต้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะที่ผมทำไปทั้งหมดอะผมแค่อยากให้ชนมีความสุขอะ เชี่ยขนาดอกหักอะแม่งหล่อเลยอะนี่ถ้ากูโสดนะกูจีบมึงไปแล้วณไหนณกับไหน I was like, girl, you want to reconsider that, baby? ไหน ไหนอะไรที่รักเขาก็แค่ให้กำลังใจน้องมันเฉยๆทำมาเป็นมองลงตุ๊กปุ๊บจงสายไป โอ้ได้หึงโหดใช่ไหมเดี๋ยวเจอแน่ I mean, this is cute, but can we get back to sexy time with Tonhon and Chonlatee, please? Because that just came out of nowhere. I was expecting, okay, yes, I'll test it with a kiss, and then we'll kiss a little bit more. I didn't expect, okay, kiss, and now we're just gonna wham bam, thank you ma'am, all damn night. Praise Jesus. Lord. I mean, yes, he's very beautiful. I don't blame him for taking all these pictures while he's sleeping.
ไม่ว่าหรอกนะ แต่อย่าให้รู้ว่าแกล้งรักด้วยกันจัดให้หนักกว่าเมื่อคืนนี้ So why'd we skip that part? Okay, why we? But I told y'all, magical shit happens when these Thai people go to the beach. Gotta take my ass to a Thai beach, Lord. ต้นนี่ไม่ใช่ความฝันใช่ไหม งั้นอีกสักรอบไหมล่ะ ต้น I mean, ก็จะได้รู้ไงว่าไม่ใช่ความฝัน ชนถามจริงนะ ตอนนี้พี่ต้นรู้สึกกับชนแบบไหนอะ แบบคนรักกัน girl. คนที่จะอยู่ด้วยกัน ดูแลกันไปตลอด It's all just แต่พี่ happened เป็น so ผู้ชาย fast. ใช่ เป็นผู้ชาย ที่รักมึงไง I mean, this change of heart happened very, very fast. งั้นตอนนี้เราก็เป็นแฟนกันใช่ไหม เปล่า ยังไงเนี่ย เราไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่ว่าเราเป็นผัวเมียกันว่าไงจ๊ะมีจ๋า ไอพี่ต้นบ้า ใช่กูบ้ากามมาก Yes, let's explore that a little bit more. ต่อไปเนี้ยกูจะเป็นคนที่ดูแลมึงเอง พี่ต้น วันนี้มึงขี่นะ กูอยากเป็นคนซ้อนอ่ะ ทำไมอะพี่ กูอยากกอดมึงอ่ะ ไม่มีวันไหนไม่รักไม่มีวันไหนไม่รัก สดชื่นทุกความท้าทายกับนักฟุตบอลระดับโลกดื่มสปอนเซอร์ Lord, that's one good-looking man. Christ Jesus. Like, I could watch the entire series of just him in a towel. น้ำได้แล้ว นี่พี่เตรียมทั้งหมดไว้ให้ชนเหรอ ต่อไปเนี้ยกูจะเป็นคนที่ดูแลมึงเอง I mean, it's cute. We don't gotta get too carried away now. มาดินั่งมาดีๆนะ I mean, y'all aren't gonna take a bath together, conserve water. หรือว่าจะให้กูวางให้ That's what I'm ต้อ saying. งต้น Yes, conserve water, okay. ต้น Girl, I see the way you're looking at your man. แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปอย่างนั้นแต่ใจของเธอรักใครบางคนอยู่หรือว่ายังไม่มีคนที่ดูใจกันตัวฉันยังไม่รู้เลยแต่ขอให้ไม่มีเธอ Now you woodworking too? How long is he in the damn shower? Sean must be having a shower concert like I have because he done cooked this entire damn meal, did woodwork, and had time to carve and paint. เรียกว่าเชฟต้นหนได้เลยนะเนี่ย ไม่เห็นจะเคยรู้เลยว่าพี่ต้นทำกับข้าวเป็นด้วย หน้าตาดีนะ แต่ว่าจะได้ไหมเนี่ย อีกเรื่องหนึ่ง โถโห อย่าดูถูกไป
ตรอร่อยเลยอะ Okay. Like I said, please give the boy a break. นั่ง Girl, baby, I can sit down by myself. It's okay. I appreciate it. I got this. Thank you. See, now you're going completely overboard in the other direction. Like 1 minute you couldn't admit your feelings, and now you're too damn doting and clingy just because I gave you some of this good. เดี๋ยว ของมึงอ่ะเดี๋ยวกูป้อนให้ It's like, girl, I know all of this good is good, okay? I know I gave it to you, wham bam, thank you, ma'am. I laid it down on you in that bedroom, but Lord, you need to calm it down a little bit. เป็นพี่น้องต้องป้อนข้าวกันด้วยว่ะ พวกมึงเงียบปากไปเลยไป คนเขาจะสวีทกันนะ เดี๋ยวกูจะมองพวกมึงไปแค่อากาศธาตุเลยกันเนาะ Okay, it's cute, but I can eat my own damn soup, baby. It's fine, thank you. ชนกูมีอะไรจะให้อ่ะ I bet you do. กูทำเองเลยนะ ชอบปะ It's cute. Matches the one on my chest. พี่น้องให้สร้อยกันด้วยว่า ทำเองซะด้วย โอ้ยน่ารักอ่ะ ขอบคุณนะ Oh, baby. I know. I know. กูมีอะไรจะคุยด้วยอะ พี่มีอะไรจะคุยกับผม กูอยากจะบอกมึงว่ากูขอบใจมึงมากนะเว้ย ที่มึงช่วยกูรู้ใจตัวเองอะ ไม่เป็นไรพี่ ผมเต็มใจอีกอย่างนะ ถ้ามันทำให้ชนมีความสุขอะผมก็โอเค งั้นต่อจากเนี้ยกูจะถือว่ามึงเป็นน้องชายกูอีกคนหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรที่กูช่วยมึงได้อะมึงบอกกูนะเว้ย งั้นผมขอตอนนี้เลยได้ไหมพี่ Take off your pants. คือผมก็ขอให้พี่อะรักและดูแลชนให้ดี I guess that too. ทำแทนผมด้วย แต่ถ้าวันไหนอะที่พี่ไม่ได้ต้องการชนแล้วอะพี่พาเขากลับมาส่งคืนผมนะ ผมจะดูแลเอง แล้วอีกอย่างอะที่ผมอยากเตือนพี่ไว้อะถ้าพี่ทำชนเจ็บเมื่อไหร่อะพี่เจอผมแน่ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่กูทำชนเจ็บอะมึงเอาตีนมาเหยียบหน้ากูได้เลย You let him know, no. Although I also don't want you sitting here just waiting around forever for Chon to potentially be available again. Like, please move on with your life. เฮ้ยแก อันนี้พี่ต้นสักรูปอะไรอ่ะ สมอเรือ หมอเรือ เขาก็ยังเอานี้ให้ฉันมาด้วย สร้อยรูปสมอ แล้วก็รอยสักรูปสมอ ทำไมพี่ต้นถึงเลือกสักรูปสมอเรือ ก็กูเห็นว่ามันสวยดีอ่ะ แค่สวยเนี่ยนะ ปกติเวลาคนเขาจะสักอะไรอะนะ แล้วยิ่งสักตรงอกที่เห็นชัดๆเนี่ย เขาก็มักจะสักอะไรที่มันมีความหมายปะ เอาหรอ ไม่อยากรู้ แต่ที่กูสักอะเพราะว่ากูเห็นว่ามันสวย ก็เท่านั้นแหละ You say that, but then for whatever reason you decide to carve me an anchor นี่แก specifically. ไม่ต้องคิดมากก็ได้ไหมก็แค่สร้อยรูปสมอ แล้วก็รอยสักรูปสมอ อย่าเว่น หรอ ขาวโบ๊ะ
โอ้โหพี่ต้นหล่อมาก I mean, yes, he is. เห็นแล้วว่าดำเนินเลยแกถ้าเป็นไปได้แกแอบถามพี่แกฟีเจอริ่งกับพี่ต้นให้ด้วยดิ But yes, can you please? หน้าแกก็ได้อะขอเดลี่พี่ต้นนะแก Please and thank you. ไงมึงรอกูนานปะ ไม่ครับพี่ ไปแป้งเดี๋ยวพี่พาชนไปก่อนนะ เอาเลยค่ะไปผู้สับไปเร็ว เดี๋ยววันนี้มึงขี่นะกูอยากเป็นคนซ้อนอ่ะ ทำไมอะพี่ เกิดอะไรขึ้น ก็กูอยากกอดมึงอ่ะ Y'all know how I feel about these hugs from behind. I've said it a million times over. Especially the nice burly arms of วัน Tonhon. นี้กูเรียนมาทั้งวันเลยอ่ะกูคิดถึงจะแย่แล้ว Girl, better calm this down. พี่แน่ใจนะ ชน วันนี้ไม่กลับบ้านนะ ทำไมอะพี่ พี่จะไปไหน สะพานพระราม8อ่ะ อย่าบอกนะว่าพี่ดูโซตัสอะ เปล่าก็ดูผ่านๆอ่ะ ให้ไอ้กับไอ้ไหนมันเปิดดูก็เลยดูแป๊บนึง พูดมากเลยไป แน่ใจนะ I know y'all told me about sodas. It's, I think, an older series, but แต่ชนขี่ไม่เป็นนะพี่ it's somewhere on my list. กูอยากอยู่ข้างหลังอ่ะมึงอยู่ข้างหน้าไปด้วยกัน ก็พี่ขับข้างหน้านี่แหละชนก่อนพี่ข้างหลังไง เพราะกูอยากอยู่ข้างหลังมึงก็อยู่ข้างหน้าไปดี พี่ก็นั่งข้างหน้า พี่เป็นคนขับให้ชนน่ะนั่งข้างหลัง กูอยากกอดมึงข้างหลังมึงก็อยู่ข้างหน้าไปดี เดี๋ยวชนอยู่ข้างหลังเอง Girl, he just wants to get at you from behind, okay? ก็ชนก่อนพี่ข้างหลังพี่ขับข้างหน้าไป โอ้ยจะหน้าจะหลังก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละตอนเนี้ยรีบไปเถอะจ้าไป So I'm saying somebody get on the damn ข้อ motorcycle. ไหนพี่ไม่รักชนแล้วอ่ะ พี่บอกชนตรงๆนะ ชนจะไปโดยไม่กดพี่เลย กูรับรองนะเว้ยว่ามันจะไม่เกิดขึ้น ไม่มีวันไหนไม่รอไม่มีวันไหนไม่รอ นามิเจลส้มวิตซีผิวนุ่มเด้งฉ่ำน้ำดูกระจ่างใส มาม่าโอเคเส้นหนานุ่มอร่อยเหนียวแน่น Come on, beautiful skyline. Look, ถ่ายรูปกัน ตรงเนี้ยนะ Lord, Tom's face is so beautiful. เร็ว And I love the yellow lights on that bridge. Oh, God. Gorgeous, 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 gorgeous scenery. มองกล้องดิ อ๋อ พี่พาชนมานี่ I'm ทำไม sure this ain't gonna make Amp very happy. We haven't seen her in a few episodes. I feel like she's a plot line that's gonna come back. เพราะกูจะรัก แล้วก็ดูแลมึงคนเดียวตลอดไป He is giddy as a schoolgirl. It's everything he's น่า wanted. เชื่อเนี่ย ว่าคนโหดๆเถื่อนๆอย่างพี่อ่ะบทจะโรแมนติกก็โรแมนติกซะ พูดจริงนะเว้ย พี่ไม่ต้องดูแลชนหรอก ชนน่ะดูแลตัวเองได้
แล้วก็ไม่ต้องสาบานด้วยว่าจะรักชนตลอดไปเพราะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างขอแค่ทุกวันที่อยู่ด้วยกันพี่รักชนคนเดียวแล้วก็รักชนจริงๆแต่กูจะรักมึงคนเดียวอย่างจริงใจนะเว้ยชน Stop. ชนขออะไรพี่2 อย่างได้ไหมข้อแรกถ้าวันไหนพี่ไม่รักชนแล้วอ่ะพี่บอกชนตรงๆนะชนจะไปโดยไม่โกรธพี่เลยแล้วข้อ 2อ่ะ Don't ever do that. Love me forever. ชนไม่ชอบการถูกนอกใจเพราะว่าชนเคยเห็นแม่เจ็บชนไม่อยากเจ็บเหมือนแม่กูรับรองนะเว้ยว่ามันจะไม่เกิดขึ้น See, that's always been one of my แต่ philosophies. ถ้ามัน I เกิด don't ขึ้นมา I don't deal with cheating. ให้พี่รู้ไว้เลยนะว่าชนจะไม่มีวันกลับมาให้พี่เห็นหน้าอีก Like if you want to be with someone else, that's fine. End it with me and move on to someone else. But I don't deal with that cheating infidelity nonsense. I ain't got time for it. กูสัญญา The nice piano instrumental version of the theme song. ถ่ายรูปกัน We already have like 800 already on this bridge, girl. I love Tonhon's smile. Okay, I was wondering when these two are going to come back into the picture. I feel like they're going to play some role. Mm-hmm. ดิฉันทีมึงเจอกูแน่ I guess your plan didn't quite work, baby. อยู่นี่เองเหรออีชลที พี่แอมมีอะไรครับ แล้วพี่มาเรียกผมว่าอีทำไม ไม่ต้องมาตีหน้าซื่อตอนนี้แกกับต้นมาถึงไหนกันแล้วล่ะ ถึงไหนอะไรครับ ผมไม่เก็ต นี่ไงต้นบอกว่ามีแฟนแล้ว เขาหมายถึงแกใช่ไหม I mean, why's that gotta be me? That could be anybody. It doesn't say in a relationship with me, does it? จริงๆมันก็เป็นเรื่องของพี่ต้นนะครับ การที่พี่เขาจะคบกับใคร มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของพี่เขา แต่แกรู้ใช่ไหมว่ามันจะส่งผลร้ายกับต้นแค่ไหน ถ้าเขาคบคนอย่างแก แล้วที่พี่ทิ้งเขาไปคบคนอื่นเนี่ย มันไม่ส่งผลร้ายกับพี่ต้นหรอครับ ฉันกลับมาหาต้นแล้วไง ช่วยทำให้ต้นดูเป็นพระเอกด้วยซ้ำ ไม่จริง พี่กลับมายิ่งทำให้พี่ต้นดูแย่ เพราะใครเขาก็รู้กันหมดอะว่าพี่หลายใจ พี่ต้นก็จะยิ่งดูโง่ เจ็บไม่จำถ้าพี่กลับไปหาเขาอะ ชนละทีกล้าก้าวเราใส่รุ่นพี่เหรอ Because you're being ฉัน rude. สั่งให้แกไปวิ่งรอบคณะ พร้อมกับตะโกนว่า ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ขอโทษค่ะพี่แอม เดี๋ยวนี้ปฏิบัติได้ ผมจะไม่ทำตามคำสั่งของพี่แอมอีกแล้วครับ นี่มันหมดเชียร์แล้ว ไม่มีใครเขาเล่นตามมุกของพี่แล้วหรอครับ ได้ Okay, so you want to have a battle? Let's go. Let's go, girl. อย่าคิดว่าเป็นรุ่นพี่ แล้วจะมายิงเง่าได้นะครับ ถือว่าผมกดน้ำให้พี่แล้วกัน Let her know. Cleanse her with the holy water. สวัสดีครับ สวัสดีครับ แกว่าพวกพี่ๆเขาแปลกๆป่ะ แปลกไงวะ อ้าวสูตรแคล ขอบคุณค่ะ ที่เคยใช้ตอนปีหนึ่ง พี่คะชลทียังไม่ได้เลยค่ะ พวกพี่เนี่ย ไ
ไม่แจกรุ่นน้องที่ไม่เคารพและก้าวร้าวรุ่นพี่หรอก You mean after you're rude and disrespectful to me? ไม่เป็นไรครับแต่ผมคิดว่าในความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยพี่ก็ต้องฟังน้องด้วยไม่ใช่ฟังแต่เพื่อนพี่ฟังความข้างเดียวแล้วมาตัดสินผมเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ละ Let him know. And let's not talk about that little rape session you tried to have in the bathroom. สูตรแค่นี้ผมหาได้ครับผมฉลาดรอด้วยถ้าหนูไม่คืนค่ะ ไหนๆก็ซีล็อกมาแล้วเจอทรัพยากรป่าไม้ไม่ต้องไปฟังมันหรอกเด็กเวรนี่มันรูปพี่ต้นนี่หว่าถึงจะเบลอภาพอ่ะก็ดูรู้อยู่ดีปะวะไม่อยากพี่เขาเจ็บอ่ะเลือกได้นะฉันขอเป็นคนเจ็บเองดีกว่าไม่มีวันไหนไม่รอไม่มีวันไหนไม่รอสบู่แตงโมจุฬาเฮิร์บล้างหน้าสะอาดกระจ่างใสในขั้นตอนเดียวเฮ้ยพวกแกรอด้วยโอ๊ยขายังสั้นๆอยู่จะให้อีกไม่เป็นไรนะแกยังไงพวกฉันก็เข้าข้างแกอยู่แล้วเราไม่แคร์พวกนั้นหรอกชนดีกว่าตั้งเยอะ I'll help you with your calculus, baby. พี่แอมเขามีปัญหากับเราคนเดียวอะนะกับแกอะไม่น่าไปมีปัญหากับเขาด้วยเลยแล้วไงล่ะใครแคร์จริงๆแล้วก็ซึ้งอะดีหนูเนี่ยฉันเอาสูตรมาแบ่งกัน3 คนก็ได้ซีล็อกเอา That's what I'm saying. Y'all aren't gonna give him a copy. I can just make a copy of it. นี่เพื่อนกำลังเศร้าอยู่ป่ะจะมาถ่ายเฟซอะไรตอนนี้เฮ้ยดูนี่สิหนุ่มโหดสุดหล่ออดีตเดือนมหาลัยเปลี่ยนสปีชีส์ไปแซ่บกับหนุ่มรุ่นน้องเดือนคณะเฮ้ยนี่มันรูปพี่ต้นนี่หว่าถึงจะเบลอภาพอ่ะก็ดูรู้อยู่ดีปะวะเขาคอมเมนต์อะไรกันบ้างอะก็ไม่ค่อยมีคอมเมนต์หรอกเอ้าตอนแรกยังบอกอยู่เลยว่าคอมเมนต์เยอะมากโหที่ผ่านมาทำโหดกบความแต๋วว่ะเอ้าบูมเปิดตัวให้มันหน่อยแมนขนาดเนี้ยยังเป็นแล้วผู้ชายคนอื่นจะเหลือเหรอหลอกลวงว่ะเกลียดพอแล้วแกไม่ต้องดู Gotta เล่า love toxic masculinity, even if it's coming from women. ทำไมมีแต่คนเข้ามาด่าพี่ต้นน่ะเขาน่าจะด่าฉันมากกว่านะนี่แกเฮ้ยไอ้ต้นนี่ลูกมึงปะวะกูเนี่ยลูกมึงชัดๆเลยนะเว้ยมันบอกว่ามึงอ่ะกินผู้ชายจะเป็นไปได้ไงวะนั่นดินี่ไอ้ต้นมันยังไม่โทรไม่ไลน์มีกวะพี่ต้นรู้เรื่องแล้วแน่เลยอะเรื่องโพสนั่นน่ะพี่อาจจะแค่แบตมือถือหมดเฉยๆเปล่าตอนที่พี่ต้นอกหักพี่ต้นก็ขี่รถไปทะเลคนเดียวแล้วก็ตอนที่มีเรื่องกับชนพี่ต้นก็หนีออกจากบ้านไปอะใช่ชนพี่ว่านไปทะเลไงเลย
พี่ต้นพี่โอเคไหมชวนรอพี่อยู่ที่บ้านนะพี่อ่านข้อความแสดงว่ายังโอเคอยู่ใช่ไหมชนเป็นห่วงพี่นะถ้าพี่ไม่สบายใจอะไรบอกชนนะพี่อย่าแบกทุกอย่างเอาไว้คนเดียว No, baby. It's just something he's got to go through, something he's got to work through. Anyone who's dealt with being gay or anywhere on the LGBTQ plus spectrum knows that it's just something that you got to work out for yourself. Yes, you can have all the support in the world. It can be easy for you to come out, blah, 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 but like, it's a mental thing that you've got to sort through on your own before you can deal with it with other people. เป็นไงบ้างเนี่ยแกไหวเปล่าเป็นห่วงอ่ะเลยแวะมาดูแม่แกรู้ใช่ปะฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้คบกับพี่เขาอะไม่เคยคิดว่าจะได้รับความรักจากพี่เขาขนาดนั้นอะแค่เนี้ยมันก็เกินคาดแล้วเว้ยไม่เห็นจะเกินตรงไหนเลยพี่ต้นก็มีตาเขาต้องเห็นบ้างแหละว่าแกมีดีขนาดไหนอะแต่โลกนี้มันไม่ได้มีแค่เราสองคนไงไม่ได้มีแค่แกไม่ได้มีแค่คนที่บ้านพี่หล่อที่เห็นด้วยถ้าเราต้องเลิกกันอะไอชนแกกับพี่เขาไม่ใช่แค่ชอบกันนะเว้ยแกเองก็รักพี่เขามาตั้งนานอะพี่ต้นเองก็เหมือนกันฉันไม่อยากเห็นพี่เขาเจ็บอะเลือกได้อะนะฉันขอเป็นคนเจ็บเองดีกว่าทำไมต้นทำแบบนี้ดึกดื่นขนาดนี้แทนที่จะติดต่อกันมาบ้างอะเพราะมันไม่อยากทำให้ชนเสียใจไงฮะก็เลยไม่ตอบไลน์ไม่ติดต่อกันมาแบบนี้เลยเหรอใช่เห็นในต้นแบบเนี้ยมันเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนที่มันรักมากเลยนะเว้ยมันคงกำลังสับสนอยู่คงกลัวว่าถ้าเจอไอ้ชนตอนนี้แล้วจะทำให้ไอ้ชนมันเจ็บไงโอ้โหอะไรเงียบหายไปแบบเนี้ยไม่เจ็บเลยเนาะไม่ใช่มิเรียมเพราะว่าไอ้ต้นมันก็อยากมีเวลาคิดบ้างอะเพราะว่าครอบครัวมันเนี่ยก็คาดหวังให้มันมีทายาทสืบสกุลมาตลอดฝากความหวังไว้ที่มันคนเดียวมาตั้งแต่เกิดใช่21 ปีนะที่ครอบครัวฝากความหวังไว้กับมันเท่าอายุมันเลยนะเว้ยแล้วจะให้มันทิ้งทุกอย่างภายในวันเดียววะวันหลังพามาอีกนะลุงไหมได้ร้อนอ่ะเนี่ยร้อนที่เหงื่อแตกเนี่ยเฮ้ยมันเดินเล่นอะไรแถวนี้เนี่ยอย่าพูดไปนะพี่อย่าทำนะพี่มาต่อยไม่พออย่านะเอาแกสักทีดีไหมอย่าพี่อย่าบอกเขาไปนะพี่เฮ้ยพี่มึงไปยังไงไอ้อยู่ในพวกกลางยุ่งไหนด้วยวะกูจะกระทืบพวกเนี่ยเขาจะเป็นอะไรเรื่องของเขาบอกวะอย่างน้อยเขาไม่เร็วกว่าพวกมึงอ่ะผมยาวถูกไหมพี่พอก่อนพี่จุกอีกเหรอเมื่อกี้ให้พี่ครับพี่ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยพวกเราไม่เป็นไรนะครับดูแลตัวเองดีอ่ะขอบคุณครับ
เจ็บไหมอ่ะกลับบ้าน Okay, I've got feelings again. So many damn feelings. I feel like so much happened this episode. This episode felt really long. Like, so many things happened. We picked up where we left off last episode, where we were still reenacting their plan to get Tonhon to be jealous and realize his feelings for Chon, and, you know, it worked. It worked. But not before Na sat Tonhon down and was like, hey, listen, girl. I know you got these feelings. I know you are struggling. I know you are fighting. I know that. I know. But you can't keep doing this to yourself, and you can't keep doing this to Chon. Like, if you got feelings, you gotta go in there, you gotta do something about it. If you don't, and you just see him as a brother, that's fine. But then you've gotta deal with whatever inner demons you have that keep making you want to kick the shit out of everybody who wants to step to Chonlatee, because look, if he is just your brother, don't you want to see him happy? And if you want to see him happy, let him move on with somebody else. But like, if you feel more than just brotherly love for him, then go do something about it. And I know how much that must have hurt Na to do, but like Na was saying, after the fact, after, you know, Tonhon and Chonlatee were doing all the sexy time and whatnot, and he was having the conversation with Ai, Nai, and Miriam, where they were apologizing to him. He's like, I knew from the jump that I didn't stand a chance with Chonlatee. All I wanted was for him to be happy. Meaning that, I mean, we all could see it from the jump that he didn't stand a chance with Chonlatee. So he went into this plan knowing full well that he did not stand a chance. He did this for himself and for Chon, because he just wanted to make sure, he likes Chon so much that he wants to make sure that Chon is happy. And that is like a true friend, someone who truly loves you and is being selfless. He's being selfless because yes, he cares about you and he wants to pursue you romantically himself, but he knows that he stands no chance because the heart wants what it wants, and it sucks sometimes. Heart doesn't make sense all the time. So I know it was hard for Na to do, but it's very big of him and it's very speaking to his character. And again, it's more character development for him, because the series started out with him as just this very sort of arrogant, bombastic, stereotypical rich douchebag kind of character. And slowly through, you know, hanging out with Chon and Pang, he's evolved into, yes, he's still kind of a rich, a little bit of a show-off in a sense, but they've given him more character development outside of that, so we can see that he's trying to better himself. He's trying not to be that stereotype. He's trying to do this and that and the other, and he has a good side, he has a sweet side, he has a soft side to him, and he does care. He does care about people other than himself. He just doesn't always know how to communicate with other people in a normal way that doesn't sound like he's showing off. So this is just more character development for him and just shows how amazing he is. And like I mentioned before, if it wasn't for the fact that we needed Tonhon and Chon to end up together in this series, I would have been perfectly fine with Chon and Na ending up together. I want to see Na happy. Just like a lot of these side characters who end up, you know, being collateral damage in the way of getting our main ships together in these series. I want to see them happy in the end. I want to see them have somebody. Yeah, so I feel bad for Na in that sense. Even though, yes, he knew what he was getting himself into, still I feel bad for him. But yeah, so the plan worked, and like I thought that we were just gonna, Tonhon was just gonna go in there and give him a kiss. I'm like, okay, cool. But then Na said something else, like, okay, if you kiss him and you feel nothing, okay, that's just brotherly love. But if you kiss him and you want to do more, then girl, you got to do it. And I didn't think that he was just gonna, they were just gonna do it. I thought like, okay, we're just gonna have a nice passionate kiss session and boom, yay, we're a couple. I didn't think we were just gonna dive in, wham bam, thank you ma'am. And apparently
Like, Tone was sitting there the next morning talking about, yes, I'm wild in bed, this, that, the other. Oh, I'm so good at this, blah, blah, blah. But I'm sitting here thinking, I don't know. I think Chon is the one up in here who knows what he's doing. Even though this might have been his first time, I think Chon knows what he's doing. He's got that magical something another happening there, because he was laying it down on Tone to the point that Tone is completely just enamored with everything about Chon, and he won't leave Chon alone to save his damn life. Let me feed you, let me get your toothbrush prepared, let me get your water, let me run your bath, let me cook you this meal. Here's this necklace I made for you, let me do this, that, the other. Why don't you drive the motorcycle, because I just want to get at you from behind. And I'm just like, okay, Chon, you better put it down, girl. Okay, I'm here for it. Get yours, girl. But yes, they did the sexy time, and all of a sudden Tone is all in love. What I liked and disliked about the second half of this episode is it kind of went, well, it didn't go completely where I was expecting it, but like I was mentioning before it happened, like what happened to Amp and her friend. I'm like, Amp's not gonna, like, when Tone was all about Chon, I'm like, Amp's not gonna like this. She ain't gonna, then I was like, thinking in my head, okay, because we still have 2 episodes left. And if history has shown me anything for the majority of BL series, not all of them, but the majority of them, like, usually the big or major-ish conflict happens in, like, either the penultimate episode, the episode right before the last one, or maybe like 2 episodes before then. So like, since we've only got 2 episodes left, I'm like, there's got to be some drama that's going to happen. They're not just going to give me 2 more episodes of just fluffy happiness, especially with as much sort of not amazingness that's happening in this series, with all the toxic masculinity that I've talked about time and time again, and, you know, some of these societal norms that, you know, are present in, you know, the culture over there in Thailand, but, you know, worldwide as well. These it's not anything that's exclusive to Thailand. It might be a little bit more, I don't live over in Thailand, so I don't know, it might be a little bit more present or, you know, commonplace over there than it is over here in some parts of the States. I don't know, maybe it is, maybe it isn't, but yeah, like, I expected there to be some conflict to arise. So I was like, okay, I feel like Amp is going to come back into the picture in some sense, and she's going to drive this drama, because she was so adamant about getting Tone back through any means necessary, and yeah, I just felt like she was going back. So she did. Once Tone decided he's going to change his relationship status, although he didn't say who he was in a relationship with, so I don't know that she can just jump to the conclusion that it's Chonlatee. But either way, she did, and she went and approached him, and she's like, how dare you, blah, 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 this won't be good for him. And, you know, Chonlatee's like, listen, the whole suspension period or whatever, that's over. Yes, you may be my senior, but I ain't gotta listen to a damn thing you say, and you think that you can do whatever you want just because you're my senior, but let me tell you about yourself, lady. You cheated on him, and if he takes you back, it'll be just as bad for him as if people find out that he's dating a guy, because then it'll just look like he's a punk, he's a pushover who's just going to take you back and forgive you after you left him and cheated. I'm like, and then she wants to start throwing water, and then Chonlatee's, I started getting RuPaul's Drag Race vibe, Shangela and the Interior Illusions Lounge, like, yes, everything I have, the whole sugar daddy speech. I don't have a sugar daddy because I'm not, you could never have a sugar daddy because you are not that type of girl. And I was getting all kinds of flashbacks. I'm like, Lord, these girls, Chon and Amp gonna start fighting right here. They didn't though. But I'm glad that Chonlatee stood up for himself and was like, look, you may be my senior, but you don't hold this power over me anymore. That period of, you know, school is over, so get over yourself. But then she's, you know, tried to use her power as a senior to make the other seniors, I guess, give Chonlatee and his friends the cold shoulder and whatnot. And again, I like Chonlatee standing up for himself and letting, I can never remember, Amp's friend, the one with the N, I can never remember how to pronounce his name, so I just don't. I just refer to him as her friend. But I like that Chon, like, stood up to him and was like, hey, listen,
this is the case, and look, you want to get a one-sided story about whatever, then fine, you do that. I'd expect better, blah, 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 blah. I'm like, yes, you tell these seniors about themselves and their shady. Hell, I would go tell the police about these seniors and their shady antics, but that's neither here and there nor anywhere. Yeah, and then all of a sudden, Tonhon's picture gets leaked. Even though we cover the face, obviously we know it's Ton. I wonder who did that. It wasn't Chonlatee, I'll tell you that much. So yeah, now, you know, the secret's out, and what I liked about that happening is it's a very real world kind of concern. Like, I feel like so many of the series that I've reacted to, when it gets to this point where it's like a character falls in love with his best friend, or a character falls, you know, went on his whole life thinking he was straight, and then he falls in love with a guy, and then, you know, they decide to be together and they're in love and blah blah blah, and it's all amazing. We kind of either end the story there, or everyone in the world in that universe is just fine. Like, okay, cool, yeah, everybody's gay here. We love it. Everybody in the universe is gay. And, you know, I love a universe where everybody's gay. That's fine with me. But it's not realistic. So, yes, there's so many instances where, no, that's not the reality of things. There are people who, yes, even though I found love and we're together and I'm happy with you, we still gotta deal with the whole rest of the world. Because the whole rest of the world's not on my side. And like Chon was saying, it's not just us in the world. It's not just the people in this house whose approval, you know, is looking at our relationship. It's the whole damn world. Tonhon has grown up with his family breathing down his neck for the last 20-something years, talking about you are going to be the person to carry on the family name, and you need to have children so that can pass on the business, and blah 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 blah. And he's been raised with that mentality for the last 20-something years. Then you've got this girlfriend who is all, or this ex-girlfriend who's something else. And then you saw all the people in the comment section saying really nasty, awful things, and they were all female voices, like, oh, I can't believe he's gay, oh, a guy who can look like that turns out to be gay, I have no hope for men, blah, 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 blah. And yes, it's toxic masculinity at its worst. It's awful, it's disgusting, I hate it, but it's the world. Unfortunately, that is still the world we live in. There are still so many people. Yes, there are a lot of open-minded people. There are a lot of safe spaces for people in the LGBTQ plus community in the world, but there are still so many closed-minded people who will just hate you for something that is not a decision that you made. They will hate you for this little fact, and it's just their closed-mindedness. So, do I like the inclusion of it in this series? No. But at the same time, it's the real world in a certain sense, and these stories need to be told. They need to be illustrated, like, for change to happen, people need to see the effect that these sort of situations have on the world and have on people in the world. So, while yes, I would prefer to just watch and live in fantasy worlds where everybody's gay all the time and everybody's just in love and blah blah blah, until we can live that in the actual real world, these are situations that come up, and these are situations that need to be seen, so that people who are uninformed or live blissfully unaware of the day-to-day struggles of people in the LGBTQ plus community, those people who don't know that stuff can see and be like, oh my god, this is just a story, right? This doesn't really happen. And it's like, no, this is real life. This is real life for some people. And yes, this is what people go through. So I like it in that sense, and then I obviously dislike it because I don't like discrimination of any kind. So where Tonhon is right now, it makes sense. It makes sense where he is in his mental headspace. He, like Chon said, he usually runs off whenever he's dealing with his emotions. He needs to mentally process things on his own. He needs to deal with these
emotions and figure things out for himself. And I are pointing out a good thing to Mirror. I'm like, yes, he hasn't responded, he hasn't come home because he doesn't want to hurt Chon's feelings. He really does love Chon. If that's one thing that we've seen throughout this series, he really does care about Chon so much, and he doesn't want to hurt his feelings. He doesn't want to do anything to possibly hurt him. So even though, yes, it'd be nice if he responded, sent just a text back, yeah, I'm fine, whatever, he doesn't want to potentially say anything while in this very sensitive headspace that could potentially be misconstrued or hurt Chon's feelings. Because, you know, we don't want to say things out of anger or frustration or sadness, blah, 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 because we can't take words back. We can apologize, but once the words escape our lips, we can't take them back. So, and I get that mentality. I'm kind of similar in a sense where if I'm frustrated or upset, I just need to deal with things on my own. I need to process my emotions and deal with it, and then I can regroup, recollect, and then go deal with the rest of the world. But yeah. And then again, another inclusion that I didn't like, but at the same time, it's the world we live in. That whole sort of gay bashing that was happening at the beach there. A little dramatized in a sense. Some of the dialogue didn't feel very realistic or grounded in reality, but the actions, nonetheless, very real world things in lots of places in the world. It's a reality. So Chon stepping up to the plate and, you know, fighting them off was nice of him. And again, just another struggle of the day-to-day life that people of the LGBTQ+ community, even if they're not being targeted or bullied, I know, at least for me, even if I feel like I'm in a super awesome place, whatever, somewhere in the back of my mind, that thought is always just kind of lingering there. Like, ooh, what if someone sees me or sees something that I do and thinks of it as gay and has some issue or wants to attack or whatever. Like, it doesn't happen all the time, but every once in a while, yeah, those thoughts pop up in the back of your brain, and it's like, it's reality. It is. So, is reality always pleasant to see? No. We all want to see sunshine and rainbows and all that. Yes, that would be amazing to see all the time. But sometimes reality has unpleasant moments, and one thing about this show is at least it's touching on some of these more unpleasant topics that some other series kind of stray away from. And I know this, like I've said a number of times, the series is polarizing. People either love the series or they hate the series, and there doesn't seem to be an in-between. People who hate the series, I can understand reasons why they don't like the series, but I'm the type of person where I try my best to understand the characters, understand the motivations and whatnot, and not just make a blanket, you know, off-the-cuff judgment about the show or the characters and whatnot. I try to rationalize things in my head, so I feel like that's why I've been able to enjoy this series how I have, because yes, in spite of some of these negative topics, this is the real world. So they're touching on real world topics, and it's always important to have this representation, even if it's something that I don't like to see. It's still stuff that needs to be seen. That makes sense. But yeah, that's where the episode ended, and we just gotta wait and see where the next episode takes us. So we'll find out. But I hope you guys enjoyed this reaction and all of my random blabbering here for the last like 20 minutes at the end. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications so you'll be notified when all my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. I'll see you guys in my next video. Love you. Mwah. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. Love you guys.